Banyak urang solat sarakaat ka masajik, sudah tu kalua tu cilok karajo sudah tu lai. Banyak dapek di CCTV. HP urang sadang sumbayang dicilok. Karano amang nyo pai sumbayang tu, ndak pai sumbayang doh. Pai manci. Sasuai jo pituah nan bapakai, lanca kaji dek baulang, basa jalan dek batuah. Jadi, wak ulang saketek, ma tau dek lah sabulan lah lupo. Lah lupo atau alun lupo lai? Hah? Kaji bulan dulu lai takana ajo lai? Iyo lah lupo, iyo lah. Nah, bari ulang saketek. Berdasarkan surat Al-Fath yang waktu itu kita kutip, surat yang ke-48, ayat yang ke-39. Allah menetapkan, kalau ndak kan anam, ado limo syarat menjadi pengikut Nabi Muhammad. Kalau dihitung dari awal, ada enam. Yang pertama, orang yang tidak ragu tentang kerasulan Nabi Muhammad. Karena Allah sudah menegaskan, "Muhammadur Rasulullah." Muhammad adalah utusan Allah. Siapa mengutus? Allah. Nan kaduo, pengikut Muhammad itu dia bertegas-tegas dengan orang kafir dalam hal keyakinan. Kalau dalam keyakinan, ndak buliah balunak-lunak di urang kafir. Sabab itu, kalau balunak-lunak awak, nyo ago iman awak, nyo bali iman awak. Ado urang nan lah tajua imannyo. Nyo patukaan jo pangkek imannyo, nyo patukaan jo harato, nyo patukaan jo padusi, macam-macam. Kemudian, pengikut Muhammad itu berkasih sayang sesama mereka. Kalau ado jo permusuhan di antaro kito, kalau ado jo kebencian di antaro awak, lun bisa awak disabuik lai umat Nabi Muhammad. Apo lai kalau sabalik musuahnyo? Oh, siko anam rumah ustaz, ciek nan lai belok, nan balimo, ndak, itulah karam. Ndak bisa dikecekkannyo umat Nabi Muhammad. Kemudian yang kaampek, umat Nabi Muhammad itu orangnya mendirikan solat, bukan mengerjakan solat. Babeda mandirikan jo mangarajoan, sangek-sangek babeda. Ndak samo doh. Namo jo bardiri. Baa mangko badiri, karano nyo tiang. Lai pernah ibu-ibu salamo datang ka masajik, tonggak ko rabah agak sakali? Sajak mulo tagaknyo badiri lah, untuak tu lo solat. As-salatu imaduddin, solat adalah tiang agama. Kalau ado tiang rabah, ndak tiang namo. Kemudian yang berikutnya, umat Nabi Muhammad itu katiko bausaho mancari rasaki, inyo mancari karidoan Allah. Ndak rasaki jo nan nyo kumpuan tu. Kalau ndak ka rida Allah, ndak nyo ambiak. Nah, yang terakhir, umat Nabi Muhammad adalah umat yang rajin sujud. Simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Di wajahnya ada bekas tanda dia orang yang rajin sujud. Lah anam. Ini awak lanjut. Ayat nan ambo baco tadi supayo bisa apak jo ibu maulang. Surah Al-Ahzab ayat 35. Kalau ado apak ibu nan mandanga, Dek rasonyo ayat tu lah acok Ustaz baco, Ustaz, iyo. Saindaknyo sakali 2 taun. Paliang kurang barati lah 10 atau 11 kali ayat ko ambo bacoan ka apak-apak ibu. Dalam rangka apo diulang baliak? Dalam rangka mamantapkan supayo a nan dimaksud oleh ayat awak kambali ingat dan segar dalam ingatan awak. Karano rato-rato jamaah ko baumua di ateh 50. Nan kurang umua 50 ado? Ado? Ado. Kecuali patiknyo ciek nan kurang 50 tu. Salabiahnyo lah di ateh 50. Kalau 50 ko banyak pangaruah panyakik, banyak. Ambo lah mulai taraso tu. Pinggang, lutuik, mato kabua, lah taraso dah. Nah, ingatan pun mulai bakurang. Nah, ingatan mulai bakurang. Jadi, kalau ambo tanyo kaji bulan dulu, memang ndak takana. Lah sabulan. Kaji pagi patang tu, baliak takana, taingat. Ah, bulan ka bulan dulu. Ah. Jadi, Bapak Ibu-ibu, Surah Al-Ahzab ko menegaskan tentang buah daripada iman. Buah iman ko ruponyo banyak. Asa lai iman ko tumbuah subur dalam hati, buahnyo banyak ranum-ranum. Puncak dari sagalonyo tu, adopun buahnyo, "A'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima." Bagi mereka itu, kata Allah, Allah sediakan untuknya ampunan dan pahala yang besar. Cubo nunjuak sorang nan ndak ingin dapek itu. Ndak ingin dapek ampunan, ndak ingin dapek pahalo gadang. Sia nan ndak ingin? Kasadonyo ingin. Mako, kuncinyo adolah menghidup suburkan iman, mengokohkan iman dalam hati kita masing-masing. Kalau bisa dek awak mambuek iman ko kuaik dalam hati, mako nyo babuah. Kalau awak mananam karambia, buah samacam jo karambia jo nyo. Ado karambia biru buah pinang, eh? Ndak ado, ndak? Ko kalau iman subur dalam hati, buahnyo banyak. Buahnyo rancak-rancak, banyak lo modelnyo. Kalau nan biaso nan awak tanam, buahnyo samacam. Tanam lado, babuah lado. Alun pernah sasek lado babuah taruang, lado lai. Kalau Allah ingin, sabananyo bisa tu. Lado tu babuah taruang atau taruang babuah pitulo, kan, kalau Allah ingin, bisa. Tapi Allah ingin adil. Makonyo, a nan ditanam, itu buahnyo. Nah. Kini kito batanam iman dalam hati. Jo a batanam iman, Bapak Ibu-ibu, partamo memang balajar. Ilmu nan dapek tanpa balajar tu, kalau awak lah dakek bana jo Tuhan, baru dapek ilmu nan ndak baraja tapi dapek jo, namonyo ilmu laduni. Awak ndak ado pernah baraja itu, tapi dapek jo nyo. Ah, tu urang-urang nan lah ampia jo Tuhan. Tapi kalau jauah urang jo Tuhan, nan dipelajari jo ilang. Nah, a pelajaran nan di sekolah? Entahlah, mancari HP ni ilang mata pelajaran, ilang pelajarannyo. Jadi, Bapak Ibu-ibu, ayat ko kito caliak maknanyo dari awal. Partamo, ayat ko diawali dengan taukid namonyo. Ado urang baco taukid. Atu penegasan, pakai arti sesungguhnya. Kalau sesungguhnya tu iyo, ndak ado indaknyo. Sesungguhnya. A nan sesungguhnya, muslimina wal muslimat. Muslim laki-laki dan Muslim perempuan. Sabalah siko, sabalah kamari. Muslim laki-laki, Muslim perempuan. Yang baa-nyo, wal mu'minina wal mu'minat. Urang yang beriman laki-laki dan beriman perempuan. Berarti lah naiak tu, Bapak Ibu. Tanggo nan partamo kito suruah jadi seorang muslim dulu. Tapi ndak buliah sampai situ jo baranti doh. Naiak kelas awak, muslim yang beriman. Nah, mako seseorang kalau lah mangucapkan syahadatnyo, a nan paralu ditancapkan dalam hatinyo, keimanan, keyakinan, atau tauhid. Nah, mentauhidkan Allah, bertauhid kepada malaikat, kepada yang lain-lain, mengimani Rasulullah, kitab yang dibawa oleh Rasulullah sesuai dengan rukun iman. Amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir. Nah, beriman kepada Allah, kepada malaikat, kepada kitab, kepada rasul, kepada hari akhir, dan qadar baik dan qadar buruk. Tu nan awak imani. Ndak buliah ndak ado tu dalam hati. Ndak buliah kosong hati dari mayakini nan anam macam tadi. Karano nyo rukun, arkanul iman, rukun iman. Rukun ndak buliah tingga. Kalau ado kito solat tingga rukun, lai sah solat? Ndak sah solat kalau rukun tingga. Baitu lo awak kalau mangaku bariman, tapi nan rukun iman awak ndak paham lo, ndak ditarimo iman awak. Jadi, Bapak Ibu, setelah iman ini tertanam dengan kuat, lah baurek baakanyo, lah nampak subur kateh, daunnyo lah labek kateh, dahannyo lah banyak, rantiangnyo lah subur, mako iman tadi akan berbuah. Buah yang pertama itu adalah wal qanitina wal qanitat. Akan lahirlah laki-laki dan perempuan yang taat. Tak ada iman, tak ada ketaatan. Mako, urang nan tinggi ketaatannyo adolah urang nan kuaik imannyo. Katiko apak ibu manilai saseorang, "Deh, si anu tu takarajo dek inyo ajaran agamo sado nampak sajo. Urangnyo panyaba, elok ati, santun, rajin ka masajik, pamurah urangnyo." Itu berarti imannyo yo sabana kokoh. Baitu, karena iman yang kuat melahirkan ketaatan yang tinggi kepada Allah. Si anu tu lah amuah nampak den tu. Iyo lah jadi urang jahia nyo, padahal sekolah dulu Tanjuang Limau mah. Ah, itu umpamonyo. Lai sekolah madrasahnyo dulu. Tapi itu nan tajadi, berarti ilmunyo lah tainjak-injak dek karano imannyo tidak tumbuh dengan subur. Ado urang, Bapak Ibu, lai nyo baraja agamo, tapi ndak nyo amalkan doh. Solat lah kecek awak, solat ciek samo keceknyo. Kecek solat ciek samo deh. Dek karano memang keyakinan nan rusak. Kalau nan diaja dek guru awak, awak kok dapek sakali jo jan maninggaan solat, Pak. Karano ndak bisa dibayia kalau sangajo. Tapi kalau ndak sangajo, kalau ndak sangajo, lain persoalan, Bapak. Yo sabana-bana lupo, ndak takana istilah jo, mako buliah kito solat di saat kito takana. Onde den sumbayang Isya tadi malam lai, takananyo bilo? Waktu zuhur, solat katiko tu sakali. Baa lo caro, Ustaz? Tapi waktu zuhur, Awak ndak solat Isya, ado undang-undangnyo. Solat urang nan lupo katiko takana. Solat urang talalok katiko nyo tajago. Tapi yo bana talalok. Lah tadanga dek as-salatu khairum minan naum, salimuik di elok. Tu kecek talalok, tu dak bisa. Dak bisa. Takalok dan nyo. Kalau amak tadi urang azan lai takana, lai tadanga dek urang azan dan, tapi dek kurang sakabuang tu kataruihan dulu. Nah, dak bisa diganti solat tu. Karano memang nyo lah tahu baso inyo dipanggia, tapi nyo pakak-pakak, nyo pakak-pakakan. Ko kan nyo bana ndak tahu, laki umpamonyo. Ambo pernah sakali manyetir, mambaok oto dari siko ka Duri, dari Duri baok lah kamari dek, sorang jo, dak ado urang nan manggantian. Ambo etong jamnyo sado 23 jam. Nah, tibo jam 1.30 malam. Tu awak lalok, pagi lah pulang urang dari musola, ambo baru tajago tu. Ambo jagoan urang sadonyo, dek karano memang latiah. Bukan talingo awak nan pakak, memang dak tadanga doh. Mungkin dek lamak lalok mungkin. Lah tadanga urang baliak-baliak di musola, subuah tu ngecek-ngecek, "Astagfirullah, lah baliak urang dari musola, awak baru jago lu." Karano memang panek. Nah, tapi ado lo, apo, pernah tajadi, jam bara jo awak lalok, tapi pas urang azan subuah awak tajago. Bapak dan Ibu, itu buah nan partamo. Jan mangaku-ngaku urang bariman kalau dalam dirinya tidak ada ketaatan kepada Allah dan Rasul. Kalau lai taatnyo, tu bukti baso iman ado. Nan kaduo, was-shadiqin, was-shadiqat. Iman itu melahirkan orang-orang jujur. Kok urang laki-laki nan kuaik imannyo, mako kan lahirlah laki-laki yang jujur. Ndak paralu diawasi doh. Nyo lah maraso inyo diawasi oleh Allah, diawasi oleh para malaikat Allah. Tapi kalau iman ndak ado, sulit untuk jujur. Siak barang ilang, sia nan mancurigai, ambo yakin sia tu. Bab itu, apo alasan ang? Inyo sumbayang indak, puaso indak, sagalo ndak ado, palawan ka urang tuo. Ambo yakin, inyo nan lalok situ katiko tu, yakin ambo. A dasar yakinnyo, urang ko imannyo kurang. Tapi kalau mancurigai, sia mungkin barang nan ilang tu, sia nan maambiak? Ah, mungkin imam masajik mungkin. Ah, tu paralu dipareso dulu. Bukan awak mambatalkan baso urang-urang nan elok tu dalam kesehariannyo, nyo ndak ka babuek jahek, ndak seperti itu doh. Tapi bahwa orang-orang yang kokoh imannya, imannya akan membentenginya dari segala perbuatan yang tidak baik. Jaleh solat lah benteng. Nah, menjadi benteng solat, tanha anil fahsya'i wal mungkar, mencegah perbuatan keji dan mungkar. Kalau nyo lai basungguah-sungguah solat, tapi kalau solatnyo ndak basungguah-sungguah, banyak urang solat sarakaat ka masajik, sudah tu kalua tu mancilok karajo sudah tu lai. Ah, banyak dapek di CCTV. HP urang sadang sumbayang dicilok. Karano memang nyo pai sumbayang tu ndak pai sumbayang doh. Pai mancilok. Ado nan mamaliang tas ibu-ibu. Ah, lah nyo pasang tu talakuang. Tapi nyo kudian-kudian sumbayang surang. Beko pas ibu-ibu sadang sujuik, nyo caliak tas. Di masajik Isan tu antah bara kali tajadi, tapi ndak Isan siko doh, Isan di Batusangka. Ko tacangang ibu, Isan ma Ustaz, dulu ibu ko. Masajik Isan Sangka, tiok lah barakali Kamis dulu, acok tajadi. Katiko bauduak, tasnyo dilarian dek urang, katiko sadang solat, dilarian dek urang. Karano nan pai mancilok tu imannya sedang tidak ada. Dan iman itu naik turun dalam hati. Ado urang nan paginyo beriman, sorenya kafir. Ado nan sorenyo beriman, paginyo kafir. Mako, tugas manjago iman termasuk tugas yang cukup berat. Kalau kini awak lah disuruah-suruah tu, "Jaddidu imanakum, jaddidu imanakum, pabaharui, pabaharui iman." Jan baju je dipabaharui, kandaraan dipabaharui, iman babian jo usangnyo. Mako, iman yang usang tadi tidak akan mendatangkan fungsi apa-apa. Karano usang. Samo jo mambaok sabik, rencana ka pai manjapuik rumpuik. Kiro mato lah bantuak matoari, bakarek, ndak basasa. Lai tabaok rumpuik pulang. Ah, bantuak tu lah iman awak. Iman ko kalau ndak diasah, ndak ditajamkan, ndak ado nan talok ciek larinyo doh. Tapi kalau tajamnyo, batang kayu sakadang iko sakali catuak putuih je dinyo. Ah, makasuiknyo, kalau iman orang kuat dan kokoh, nan barek dek urang mangarajonyo, dek inyo ndak barek. Ambo kak maagiah maafnyo, kak, bantuak itu kasalahannyo ka kakak. Ambo ndak bakana-kana itu, bialah. Ambo iyo lah kamu, ambo mamaafkan lai, karano imannyo ndak ado. Nah, jadi kebaikan itu sangat ditentukan oleh kualitas iman. Ado urang tacangang-cangang, si anu ni barasiah ati pak dia. Lah bantuak itu urang jahil, inyo bisanyo memaafkan. Karena imannya menyuruh seperti itu. Nah, ado urang nan pandandam, ndak tangguang-tangguang. Lai ado imannyo. Lah tigo kali urang maunjuakan tangan, nyo ilak juo lu. Yo, oke, maaf, ambo, Pak. Yo. Indak-indak juo kito beko. Alun bisa lai. Raso tu juo padiah dari dulu. Padahal kajadiannyo lah sakian tahun. Karena dalam hatinya ndak ada iman. Hati yang tidak ada iman itu mungkin yang masuk dendam, yang masuk dengki, yang masuk iri ke situ. Ka dalam hati tadi, nyo sifat-sifat tu kan basarangnyo di siko sado. Nan elok di siko, kalau banyak nan elok, tacampak nan buruak kalua. Kalau banyak nan buruak, diusia nan elok kalua. Si anu lah jadi urang kejam nampaknyo kini, imannyo ndak ado lai. Ndak pandai malawan ka urang tuo. Itu Bapak. Alai sasudah itu, sasudah jujur, wassabirin, wassabirat. Iman itu melahirkan laki-laki dan perempuan yang penyabar. Nah, penyabar. Dalam